Cuma insya Allah kalau ada kesempatan buat lagi kita pulang, ya kita akan bilang cukuplah kita saja yang mengalami. Kapan Mas Bo ada rencana balik lagi kemari? Rencana balik? Iya. Please deh. Nggak ada yang mau balik ke sini. Kalau ada kita ajukan semua kapal ini aja. Menurut Mas salah satu di sini yang Mas sukai apa? Yang saya Satu suka aja. dari kapal ini? Iya, satu aja. Yang saya suka dari kapal ini tidak ada Mas, Tidak sama ada. sekali. Oke. Kalau bertanya siapa yang orang paling saya benci di sini? Iya, iya. Ini Kamu. antara teman-teman ini siapa yang paling Anda Orang sukai? itu. Oh, orang itu yang kita sukai. Iya. Jujur, saya hanya bisa tertawa lepas kalau dengan Mas Dedi. Iya, oke. Thank you. Lagi Mas, saya Oke, ingin tanya terus Mas. oke, Oke Mas. oke, Silakan, tanya apa Iya. lagi Mas? Ini apa? Menurut Mas ini kira-kira Mas bisa pulang nggak ini? Saya bisa pastikan dalam Iya. hitungan 1 sampai 100% saya bisa pulang 300%. Oke. Tapi Ada pesan-pesan untuk orang Indonesia di Indonesia nanti? banyak deh tuh, nggak Ini- kelihatan lah. Oke, menurut ini Mas ini Saya belum jawab. Oke. Untuk sama teman Iya. saya yang kalau ada di mesa kan bilang sama Iya. mereka, mending stop. Ini Stop. adalah traffic, Iya. Tujuan orang. trafficking. Oke. Ini adalah perbudakan manusia, zaman jahiliyah. Ini Mas berbicara untuk orang Indonesia. Nah. Untuk yang lain-lain nggak usah ikut-ikut kapal Taiwan ya. Kalau untuk kapal Taiwan nggak apa-apa Mas, asal itu kapal tanker atau Iya. kapal pesiar itu Oh, malah bagus. oke. Tapi kalau untuk kapal ikan itu sama aja mereka kan tahu apa yang dimaksud dengan Oke, neraka. ini menurut Mas pengalaman Mas yang baru 3 minggu di sini. Ini menurut pengalaman Mas yang udah 7 bulan Mas, di sini. satu bulan, Mas. Oke, oh, 1 bulan. Satu bulan. Oke. Ini Mas yang udah 7 bulan ini Buaya, gimana pengalamannya? Buaya. Gimana? Mengenai nama kontrak apa enggak? Kayaknya kalau untuk gaji 100 juta itu pikir 2 kali juga, ya bakal balik lagi mas. Mabok ya. Kalau 100 juta aja saya nggak mau balik lagi. Untuk pesan-pesan Mas untuk orang Indonesia apa itu? Kalau buat kalian yang punya dosa lebih baik masuk di sini. Ini masalahnya lebih dari penjara ini. Tapi jangan disorot-sorot giginya aja dong. Iya, Mas. Nggak kelihatan ganteng. Bangket. Saya mas. Oke. Mas, gimana pendapat Mas? Tentang? Ya pokoknya kita kan mewakili orang Indonesia di sini semua. Paling mulut tuh mas. Iya, kita mewakili orang Indonesia di sini semua. Sama Mas ini juga. ABK di sini untuk kapal yang itu kagak bener, ingin itu ngomong bohong. Ya. Saya ingin pendapat Mas langsung. Pengalaman Mas kan udah ngerasain di sini 1 bulan ya. 1 bulan benar. Iya. Menurut Mas ini langkahnya apa untuk orangnya? Maksudnya kita mau menuntut balik itu mas? Iya. Ntar sama merokok. Aduh, mas, lupa mas gimana? Ini kan. Kita di sini banyak bukti mas. Iya. Kita bisa tuntut semua agen. Iya. Dan seperti rencana awal dari kita mas, kita buka bukti, kita cari pengacara yang bagus, kita tuntut semuanya. Ada jalur yang resmi. Oke, saya akan bicara untuk orang Indonesia semuanya. Kalau pengen tahu, ini untuk 8 tempat tidur, ini untuk orang 1, 2, 3, 4, 5, 13, malah lebih. Pengen tahu nih tempat tidur nih, kayak gini. Nah, ini dia tempat tidur ya. Ini ukuran sama kuburannya gedean kuburan ini. Oke, Tadi. tuh. Supaya tahu. Bilang ada tingginya juga mas. Iya, banget nih. Entar bangsatnya banyak kesini tingginya tuh. Tapi jangan foto porno mas. Oh. Pornonya jangan mas. Masalahnya ntar masuk Oke. jangan pornonya mas. Ya YouTube ya, masuk YouTube. Iya, emang tuh. Hai. Tapi di sini ada orang stres satu di sini. Ada orang stres satu. Oh. Ini. Ini namanya Aris. Orang Madura. Jadi ini Orang Madura. 1, 2, 3, kurang lebih 13 orang. Ini cuma kamarnya ada berapa ini? Ada 8 kamar. Oke? Lagi mas. Oke, ada tambahan. Saya ingin berpesan untuk orang-orang yang saya cintai. Iya. Saya cuma bilang saya minta maaf. Iya. Saya tidak akan mengulangi kesalahan saya lagi. Oke. Saya juga. Ini siapa tahu nanti kita ke kantor menteri kalau ada tujuan nih kira-kira ada pesan apa untuk Bapak Menteri? Bapak Menteri, yang Menteri Tenaga Kerja itu, Iya. suruh masuk neraka itu. Dia sudah tahu ini semua sebenarnya. Mau jangan ngomong sembarangan terus tangkap polisi. Enggak, ini sudah tahu ini sebenarnya dia sudah tahu. Iya, ini. iya. Ini pernah Iya. dibuat, pernah sekitar 3 bulan yang lalu. Heeh. Dia pernah buat statement Iya. bahwa dia pernah berkomentar bahwa di sini memang ada pola-pola di Indonesia yang itu jam kerjanya ini dia udah tahu, tapi Iya. dia tidak bisa bergerak. Oke. Itu pernah saya baca artikelnya, saya bisa cari itu.
Di mungkin di media Indonesia atau di kompas.com ada. Saya tahu, saya bisa kasih tahu. Biar Kerjanya mereka lebih tahu. dari 18 jam mas. Iya. 24 jam kalah, 28 jam. Tidak ada rasa sakit mas, sakit harus kerja, tidak boleh duduk. Boleh Kalau makan juga dagingnya daging bagus. boleh saya tambahin Bapak, ini Ya ini Bang Haji Roma ini. orang yang baru dapat bulan ini nggak dapat tiket pulang. Ini tolong Bapak dibantu bagaimana caranya. Saya sorot mukanya satu-satu Pak ya. Ini 1, 2, 3. Biasa bro. Oh ini no. 4, 5, 6. Nah, dua orang lagi berak. Oh jangan dimatiin mas. Oke, terus aja. tambah lagi. Apa lagi mas? Apa lagi? Pertanyaan saya ya. Iya. Ini kira-kira apa ya? Apa lagi? Lupa gua. Lupa. Satu tanya. Hah? Satu tanya. Gini saja. Mungkin kalau ada orang Indonesia yang sudah mau berangkat, Iya. yang Nah. membaca pesan ini, kalau bisa, kalau kalian tidak kuat, kompak aja bilang kalian nggak kuat. Udah, daripada kalian tersiksa, terus di sini ada teman kita yang 8 bulan, dia juga nggak dapat apa-apa. Udah. Nggak dibayar. Gaji saya $200. Itu berapa? 2 juta. Kurang 2 juta juga. Nggak dibayar sepeser pun. Sampai badan hitam dulu, putih saya. Hitam jadi Ini saya dulu nggak berewokan seperti ini mas. Serius saya berewokan pengurusan yang nggak tahu sial. emangnya kerjanya berapa jam gitu. Iya. Ih, tanya ini Dan juga